Mama. Now. Yimiya, amra pamata, yimiya. 40. Now. Mama. Mama. Kara a ani kutu sa. Kula alafu. Mama, come here. Ai, mba. Come, mama. Fati. Mama. Ye jam mana. Mama. Mimi na ani kwa da mama mama. Da mama. Ani kutu sa la. Eh? Jam mana. Mama. Ka kuje gino. Eh? Eh mama. Mba, round this over. Mama. Wana kuna ka. Eh, eh mama. Ka ka. Mama. Anyo. Hey. Ka kumya kwa. Eh mama, samtana. Mama. Mama. Kamana pa bia ju. Ndir. Wunta na ndir asma dir go. Ka ka ndir kumya go. Eh? Yije joni kuru ni foma la nyama. Biyo ka ko di. Eh mama. Alafu. Apa man du wo wo ngaro. Mba. Manyini nda no so la ablen di obenjerugo. No man da ya la. Nyini nda na ablen di obenjerugo. Mun ya be man ya la. Ara pola ya pa na ablen di obenjerugo. So ati yel ni bumpo dirm kam mong da ma mba ma yel len ka en pati ma. Ka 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 le. Eh? Mara yel mani na itlan dimbenjerugo aman amama ba. Kala ya ne tipa so mu jibe. Eh. Lo tu ma so. Eh. Ne ka ni na ni kala ka. Ka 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 ya mare. Zura ma. Eh? Ibi ne furu dia ko ti ya ma. Ibi mi tare to ma. Eh ya ma ko kana te non. Sa na no. Eh? I like to benjerugo as pass go down young Martin ba. Awuya. Mba round this maga. Eh. Kan mama keep moving. Mani dai ma di ba kilan for ma tu na for ma na ti fati ti mu ma ba. No ku ma ne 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 ye sha. Aku to ku ma la. Aku to ku ma la. Aku to o mama ani kura o. Ka ku pa nya le ka ku ya ke ku le ma. Ku to kwa fati ma mo benjerugo. Ye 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 ba lan dan ma bun ma ra benjerugo tara na ma bu. Ka mi ka ta no mu asha ha ka tele. Be to ba na la le. Zalo ka zalo ma yo ka ko to di. Yo benjerugo ka ka di. Mba sama. Keep moving ka so pa ana zalla zalla. An ba ma ni jim ngwasla na ku haka ba no sula mi ku ko ko tam ma. Round this owuya. Na duru ma. Debe ma han zan kuna zan kana zo an jisa korshe duk ko ba nyung ma. Wa yi dan dara. Ka idan da duru abi ni do adu ma ko ko ma. Mama da nye bi ami won na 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 cha. Ashi to kurwa ne. Dubu na jakam da ma ma ka to dun ma. Sabi won da bo hai. Mo ngaro ni fa ne. Ka no no wala kana on ti to sa ka ai ju ko ka kan jar ko. Ni sa ma ka de ya. Eh? Panga panga. Ka so pa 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 pi ma bi to anya. Wo wo no sa ko ro asba wo. Nto be pere pere pere. Nto be ne no wa sa sa. Nto be no ne ta tuwa. Nto be no ma da kunu. Ka na su kon ka ka bo bendir ma ji. In pa bi he la ke na ka te chur ka ban ya aljanna ma. Nya bi to anyi bi ka isra pa ga la ma nyin pa na ru bo. Eh? Ka eh la bendir ba ma ta ba ai na. Ye ye de la dura ni ba. La mu na ka ta ku to ti la na ye lu sha na la fsir ka ti. Ba se bendura. Ka ma ya. An me ka da yelma. On ku la me ma so ku da fe bi na. Ba sa. Sa round this. Ye ma lo la fsir no ba wa. Ku la fe. Ka to no ti to ba ka ni na to gbe gbe to. To. Ko ti ka chi ka ye na mai. Ka to no ti ti ba to na. Fati penti no ti. O ma na gba go. Wo ka ma ka ma yo. Fati. Penti no ti ti mba. An no ma bi gbe ka ma bi gbe she ma. Kema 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 ba je ku. Mba round this. O no ti ma. Ka yin ku no ni mo ni be gbe ni o. Wo je la so wo. Ye a gbe ma ku she wa a bi tu da ku ga la. Wai Fati ma ka yin ma ka je ma. Za ka da ba. Eh ye no. Ye no kana. Si ma dilan no le. Kala kula nguma bi yeto aba. Na mama no kula ni ti. Onyu onyu. Mu ye no kula ni ti. Hey, ya duru wala awule nwel. Ti ma no kula ni. Mama. Mba oza. Anza na awule. Ti ma yerna. Awule ke na. Yerna. No blame you teacher. Ti bread ka bo be sugar bread. Na mama teacher ma no kula ni ti ma. Ai bar ma ti bread num ka bo be do ba sa nye nye. Zo ka be dama. Fati. Nyere. Fati. Wuma aya. Abi tema ya. We ju ka jin ka ka. Enyi ka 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 be nye do so mo ya ba ayu. Ba nyela o bunu ka te pa ya. Ka ka me ma na handa. Izo ame de bore ni kuldo ka do ma mana biana. Be ko bana biana. Iye ne bobra la ni ma ne problème. Iye ye to akar te jima ga. Zuma bi ibe mi jama. Kan dan yelma, palma ki chante yelo ka ka te no. So ta nabba kayama kay dun wan yin ma. Yi shin man kan bi yiro. Ka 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 kum me ma yo. To cha ba mi ta na ka ti ma ra bi na ka ka ta ba ma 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 la ha ma. Ban chanton. On est ban de son jargon. Ban chanton kaka. On est ban de son jargon. Mba. Ka ka bonya. Bani nya bani zoja. Eh. Bo wala bani zoja. Nkale ma so ka yi hanwe. Ma bani do soja ma ba. An ku je ma bo wona ka bani do soja nya. Bo wona bani do soja. Alle ra se wa annaba na hala ten pass ma pro wa nye. Man zo mana naba nan ni ne zanya la kala yin. Ka kala yin ganye. Agbana sawume. Bi da nya kan kan na sabu. Amin yale. To ka jin katina. En fila wala haramun nya mazanta. Ke jama bando ku jaw. Fanta da ni chan. Ke jama bando ku jaw. Shabe ya anya ba ku ya solam. Hali ai zibin turku mon bagbar mana bicin. Ban jiya wa bi anile kafin yanti. Ku to shin bi ku su arma. Ka osa bar na manya bana. Aji ba kula shin su. In zirka furu bin miyar kwa. Aku shi dibin ya tuma. Fati. Ka furu su'urin ka ba ti amma. Fati. Ina ne bu gaskiya yin watan ban na pa. Fati. Ba. Ar cha so na yirma. Eh ba yirma. Kasia man ka ya sham ma bio. Ai, manin ba. Fati. Ba ni to yara. Ma fila ka ti za ku dira. Ba ma ni ni chapsa ma ma. Fati, man ka na mpuru mi mer pom. Ai, Ka bi di bi bindir ko mo ma yiro. No ko gel yongo za. Bi nya ma. Ba. Fati. Bunda kan muna na zabe. Nku di abindir ka a dir mo na ma ka te ya pumpu pa ma ma bunda ka ti zabe zabe yiro. Ka bi choshe ka pesa ma yira tutura. Ba, ya ta kan ku yaro. Ba ma mi no ku sa tuwa. Ka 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 tura. Tura, ba ma no chapsa kai yi ma di ma. Fati, man pusugole. Kara yira mbaka ba tu pusugole. N ba tum taali, m bi kpahim maa puli polo, man kuli yɛlimi. Fati, ka a mi ka m mali pusuɣili bee a bi mi? M ba labira, tamani ʒi ka a mali pusuɣili. Fati, Naawuni nara, m puu ŋɔ di bi sɔɣi. M puu ŋɔ bi sɔɣi. A yi yɛn ni a bi mi puu ŋɔ yɛla, n chɛ a mini Naawuni. A ni zani kpɛŋ ŋɔ tuma turi shɛli maa zaa, domin n tuma baandi zuɣu ʒiɛɣu zuɣu ka a gbaai ma ti niŋ pusuɣili. To chama, m be n yɛli ni n yaa ku lahi di a bindirigu maa n vuri di chani shɛli polo baa. M ba, yɛm a naan yɛli ni baandi zuɣu shɛɣu maa, man bi mini a tuma nima, man mi na fiila ka a di. Waan duri ŋɔ lana, ka m bi tura ŋɔ ka n tu. M ba, n chaŋ ka kɔŋ. Bɛ baandi zuɣu ʒiɛɣu n-yɛliya, baandi zuɣu ʒiɛɣu, hii baandi zuɣu ʒiɛɣu n-yɛliya. To, to m beni je su zaɣisi bindirigu maa dibu, m puɣi mi suya jɛri pam. Nyama, man ŋɔ na tabila dagɔrili bee eh, tabila yiraandoo. Bɛ ku je suli yaa, o mini o paɣa ku zabiri ka o je suli. O surugu n-je suli maa, o yoli bi jɛri suli. O ku yɛn neela biɛɣu n-yɛn ni o ku dihi dee ŋun dee o paɣa ŋɔ ni nyɛ so ŋɔ, ka yuŋ lee paagi ka o je suli maa ka du garo. To n gba beni je suli maa zaɣisi bindirigu maa dibu. Amaa Fati a be pibu ka m be wɔbu. N yaha yi ŋɔ. To ka di dɔla ni shɛm maa, mama di yɛn bɔla plate n-kpaana ka a bi yɛli di shee. Ka a mi yɛra ya, so ni na ti bi be binshɛɣu ni shɛli ni. A yi duri n kɔŋ ba ŋmaari m ba mali. Yɛltɔɣa yinga shɛli din na ku beni maa, dini na ku nyɛ taɣibu ka dinni. N dihi tabili ma suhu ku bi paagi. Zaba maa na ku zabirimi, tuma maa na ku turimi, daɣu maa na ku yɛrimi. Mama mama kullu ma. Laa ka m ba ŋun biɛhigu be. Hali m ma ni daa na be o nyɛvuli ni daa ku daa zaŋ be o. To amaa pumpɔŋɔ n nyami ka di ŋmanila ninkurili m-pahila din ni. Ni biɛrim ŋɔ, ni takahi ŋɔ, ni daɣiri ŋɔ, lala di zaa doo yili m-bala. Ma di zuɣu ka Naawuni ŋun pun yɛli ni o ka sam shɛli o ni yɛn zaŋ yo paɣ shɛba ban mali suɣilo doo yili naɣila alijanda. Dinzuɣu Fati zaŋmi suɣilo ku gbubi suɣilo. Suɣilo lan pun niŋ o la n-diri o ba yili ka a ku ka n yɛrimi n-ti a amiliya paɣa kam ŋun be lala wahala ni doo yili o samli nyɛla alijanda. O bihi sani ti suugi lala ʒili o zuɣu ni ka Naawuni tom lan zaŋ o kpɛhi alijanda. So zaŋ suɣilo. Kana. Baji. N wari ni n baŋsa ka a baŋ ya. Di bɔri mi a ba. Ti be dunɔŋ ma ti lan yaɣa bɛ o. Eh? Ma paɣa ka a gbuna. Ma eh n baɣa kara ni. N baɣa kara ni. Hali bɛn bɛ paɣa ŋun ʒiya ŋɔ. Eh? O garo o ku garim tooni ka dim o gbuna ka man ŋmabili o. Di ti ku bɛ ka nyini ŋɔ. Maa bi viɛla. A mi na viɛla a bi viɛla. Ŋuni? O bi viɛla gara. O viɛla gara. Di zuɣu yaa faati. Ka ba nyɛ ta ka diri zuɣu. Saribihi lana. A bi nyɛ jaɣani ni ya ka yaapin n n yi ti dapaana n gbubi kunna. Biɛɣu kam. Din zaba hali ni zuɣu n kpahi dama. Asibashi poli ŋɔ ka di pin ti dapaana ka di. Ʒiya ka a nyɛ din yɛn bahi ni duu. Ka ka yɛ shɛŋa yaa ma ka yɛ tɔɣa ba. Mamari yɛla ho. Fushan yɛla ho. Lasa yɛla ho. Dimi nyɛma man le yɛla ba na pam. An da da ba yiŋa. Ara ŋmana one single one. Ka kara yi ŋɔ n ti ŋɔ paa ni maa n ŋmɛra ŋmɛra n dam laa gbuna n bi nyɛ a dam niŋ so ka nyɛ maa ka a dam niŋda. Man ba karili. Ɛhɛn ʒiya ka a nya. Ʒiya ka a nya. A yiŋa ka ba saɣa kurili. Ala nyura asibati. Bere koko. Ala mi ku nyɛ tii ni paanu ni. Eh? Ka zaŋ biribi maa n chaŋ kpe liŋli maa ni n kpe voya ni. Ka o bi lan doli yɛltɔɣa shee nyɛ yɛltɔɣa. Man ka limba viɛnyɛla hali ni ku nyɛ doo ŋɔ gba. Lim gbuna. Man bi labi n maŋa. So ti yɛrima bɔŋɔ maa so man bi labi n maŋa. Ka a ka ti di n ŋmɛrim. Di ŋmaari bɛ zaŋ n palli ha. Di ŋmaari bɛ zaŋ n palli ha. Eh? Ka bɛ ko gahindi n maa ka di. Wula. Mani ti mo yo shanti da paanu na. N ti niŋ ti ti ma ka mo chanti. Ko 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 kya ma ka nyama ka yi sha na. Ko ko ma ka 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 na wula. Ai kya na wula ka chan zan ka chan kya. Mama, to ku san man. Kama, kama. Ma ya na kama. Kama ma ba kama. Eh, nye nye fa kama. Mama, ma ya na o yo. To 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 cha cha ma ma sa. An cha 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 cha. Wo, ji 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 na ko ka ma ma. Ku ni o o be ne ni shi cha. De wa ba ku ma ko wa. O ku ba na ji ji. Jim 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 jim. Mama, yaba ma ga da la tra. Eh? Ba za mu ka tira tin ya gidan ba. Am je ra fa fa. Ama ho, ana ka san san mbumba, ba. Kare abu sada mu na da. Kama ama ka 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 tira nya. Nje na na do na. En na na. Ma nya ha ya, nya na ko. Nya na ko. To ma ta zu na ta ya. Ma mo ni nya, ni na asma pa sha da no. Ina nyala, eh? An ba ne che kare, a bara ya hakura. Yisa kura, nkuna yo ni yela. Ma ba ma ka chanda, nketuma, njontira, o ku do tira, adidas, o dia no ta. Cha cha zuwa ni la zira ta. Ba, eh? Kan ti bo ka chantu. Mama, muka ba la. O ku pa na. Muna pa won tu ku message. A a nya bi a pa ma pu. O ba wa sha ma bi o. Din ka nya. Din ka nya. Amin la ni da ba wa. Kasi ni ba. A chi mo ni mo nya ka ba sha yo. Ma ku ni ho ni go be da ba. Mba, abi pa ka ni tilan yoro lala. Itira yar gbana yeto alala. Abamba. Abba keep moving. Esim bala dindin na masha. Kai ku yina ku nye ye ye ni n ku haraman tar susuwa. Timin nan. An da yi gundan guna ma fa. No ni. Abi ba nya. Ma Soja na yul ma halin tin ne ma ma. ya guna. Ma ma mi ya guna ma guna. Ama na guna. Ni vo jini bi guna. Azan abja ku kona ta ngir ko ara. Jaga da ni ra sa ka ka a zuwa ma ta da pa nan ni ka nya. Wa shɛm maa. To naan zuwa ka ni tum taali. Naan zuwa ka ni tum taali. Ba man bi yɛli lala. Ba ti ʒiɛm ŋɔ na. Amiyan ya ko ta le chacha. Nya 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 nya. A ba yila gbun biya ŋɔ. Mama. Ye? A ko gba ŋɔ puuni. O gbaara shɛbira. Ka di kpɛ a yaɣa ko tuma tiŋa ka di kpɛ a yaɣa. O bɔbila a zuɣu. Ka limu gali yin zuɣu a nyɛ zuɣu polo. Paɣa mi bɔbili nyahi zabiri maa zaa ŋɔ. Paɣa mi daŋa paɣa mi bɔbili nyahi maa. Mali ni bɔbi yaha yiri ŋɔ ni bɔbi yaha yiri. Chia. Ba mushi wa ŋmanila le. Samia, Samia, oja nyeloja, dadam yikulja ya noja nyeloja dinsu imoyelani, imoyelani, ya imoyelani, aboranyin damsun ya yella kamsu ya nyeloja dinsu imoyelani. Is this still on the beat? Send it up and then dam nyamami koni swajojo nyamama yela zamrozu konye ma koni swajojo. Oh, ni do wa ko ma wa nya ma yo. An ko ni sar ma kan zana bu'at ma atu ma agar ma. Biya ma min ne tunu su kom. Mba ka san buga ta sa wura kai nan ba no kom ka bo na su. Bu'at ma lam mo la sa. Ba kom ka ma su la. Do so an ko nan kan ta ka ta sa bu'at ma sha. Do tuna ba no kom ka yin su ma. Eh to ma ta ta an bamsa. Zuwa ku ma kira. Eh? Atukula nya kan za bo atunwa to yin ba no kon kan yin suma. Oja nyeloja dadam yikulja ya noja nyeloja dinsu imoyelani imoyelani ya imoyelani aboranyin damtun ya yella kamtu ja nyeloja dinsu imoyelani. Is this still on the beat? Send it up and then dam nyamami koni swajojo nyamama. Auntie Fati. Yes. Oh, the Ghana. Mama, come. Oh, chichipsi. Chichipsi. Who what? Chichipsi. You now you cook work and leave. I change that so you. Yes. Got where? Amini Fatila wa mshiba ko ka ta. Oi damba. Anyo kan ko mo mo. Pri ya un bo. Chichipsi. Oi. Kanda fanu aka kana. So. Inwa ya sister. Kan ba ai damba. Ba. Mu na jihram ka ce biya wani mi ne mai. Nkarati mara wan gba biya du. Na don na le jam ya ba ko na be du. La bun ka tun ka chan. Oi gida ti ya nya ti. You want stand ba ti. She su lo wura ka te. A tan tabali. Tabali. Ma ta ga yo. Ta sa kan ba ta nyora ti gi. Tu ni daram mama believe kama ya astaghfirullah astaghfirullah mama believe na so mun nam ma mun nam da duniya. Abaya. Kai! Yan waya, yo gwara, pa kwa, kan ko yarma. Pa no lana, pa no zulana, yo gwara. La mo. Mbenya. Ta jir la mo. Eh, tira ba ka ba. Ma jo ma tale. Eh? Yebri yo la mo yena. Ma vie yanga agbogbo shi mi tang yi zawo mi tang mo bois ben be wa salma shi la mi tang baro libya mi tang la ka sora ti so ka tra zang da ru la al ta kwa eh ta kwa ta kwa an ta kwa mi ta kwa an ta kwa bizo manguna akuto ni ngani nyesu hani nyako bu fo me ka sa nka kufoku nka majisi ka ka da danse de nan bu nka silba de nan ko nan tam nka ti de lwa nka shikre ka ni me de za ni me na za do mo fo anyen ti lo ran pa. Mba mo pa nyama. Ko nya pa ko na ta fa lo ko. Mba pa rati ma. Ni vo nyama la ba nyama. Ai. Eh, ta ba ka ba. Mba be ye no me ta na ma man ka na ko man ka nyebe o. No man man nyere na do. Mba ti biara na ka ta mi. A pa nyama ka ku zan man. Bon bon wala shukuru bi ban bi ma no tun ba tun she. Da kan bon wa go din da lu man da ban da man. Musu ko mara ban da man ko da shi ken go ke ka ta bar ma da ni ci mo yin ka muyan mai ka bana ka mu ya shi ya ba yin yake ni ti yin ni ko yi da na to bi ha ko zumti la ma yi ta da ta no in ka na kan ya kai yin ta ka ba san su ba lo na ta mu eh eh ko san su. Wow, I can put a do ko shi. Bo. Mba. Huh? Bo ka nu baram ba lo. Bo kan gongo, abi na kan gongo. Mba ti pa nya ma ne ndi shamba de ben no. Eh, bo kan wa abi gongo. Abi ra. Eh, ni ki na. Bo ne bo de pa sha kan yo. Bo sa eh eh la ba sha ye mo office ni le. Za ne. Bo gon. Ni sa ya. Dim solo yama. Ya yama. Yama. Ndarim pa amma yama. Nanda pa pa n ku nyɛ da pa maa hali bi zaŋ o liɣiri ti ku mana ka bi kɔhi mana maa kana ba abuda ka ku nyɛla a mana n yɛn baŋ n da pa ŋɔ liɣiri ka bi yaa zuɣu ti niŋ ni ku nyɛ paɣa maa n da pa maa liɣiri ba o tuma liɣiri ba a bi nya o tuma liɣiri ba o ku doya ka a zumpi shɛli ba din ku sa paɣa maa man bi zumpi o yɛ dana kaman piira an ba ni chɛ ka n bolo nya ka eh eh o o Dɔw jɛn k'a piye n kun ha piye n ka ye. Mba ka wula ka monitor movement la. Ne ko monitor aw aw tuma ka ɲa. Wala ka na da ka bɛ bonda keep moving. Ne ma keep moving. Bon keep moving ko ma moving. Eh kɔngɔ i b'a ye ka i ko ko. Mari nyɛla ti bani tooi ti. Ala nyɛ shikuru 5,000. Seed by 3,000. Yisi ka ti Musa, inda ne ne waka yi na wa ya haya ku. Ma biya kana ma. Ya. Iku ya he. Ti ma ya ka. Mba fam ti. Ni zo ti wa iye i mo ho. Wa bi na. O tumdi bizili. Bala ku kuran punyo. Ari nyam bana o so na. Ya ku kuran punyo kuwa. Ku kuran lana. Ba wo ya ha bo bo re. Bo bo re. Fati, dola dola ida so. Dola ka mo la. Aida ya bulo kika. Eh. Salam. Salam alaikum ma. Dalawa. Jinki. Abrahim. Na'am. Aya kuma. Ana wala. Bona pa. Bona pa. Wana. Mba mani. Eh. Ne. Wa mba. Mama mimi ni msha. Bona. Mba bukana. Bukana. Mba bukana. Buhara. Bona bona. Mba ma de kan buharo ma. Ni buha ma ni buko nan. Buhara. Mba bi yalan kuto ba ni msha. Ni yen yele. Apa mo kuma. Bo ko joma te se no kan plele ka ni salam ba. Bi pa sa la ba la. Mama, je le vois. Mba salam ba. Pa sa la ba. E de yibe digital yo kunya. Mba salam ba. Nyele. Ba sa la ba. Ga ma pa sa la ba. Mba salam ba. Kan je sa la ba. Mba eh. Eh mama an ku ma halo so. Yi di sa va beaucoup comme yi. No ku vo. Bien ku ma boala. Yi pi. Nga to gum sa va jiaba. Ashibiti ti tan ka bra so. Ka to jona ti sa nem ti ka le pi o. Mba ka bo ka fo ma, ma sha ma ka fo ma. Mba ma sa va ma ka mi ma. Mba de sa va bra ka ntra. Anya braya. Manu to je gol to pa yune. Je kura nyere ho. Sakura ka ba zan ye wule. Je pa la ho. De kumna na la fi. Sa va wa mba jere. Mba ka fo mvo mo la ka tsaya. Ale gabla mana bi. Mba mba ka besha. Sa va wa ma ka na. A gwa po. Mnya ma cha bia bia mele. Mba mami ni bra ma me wo dzir mana o pass ma so ma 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 bia. Mambaro mana ka sharo. Mba on ku ya mba dzir mana. Mba ma san fa ma ka pia bra ma. Ni ni na ma bi ngel kan. Pa mana kan tuma. Pa mana bala. Fati. Fati mana biya mu. Mba ku bwara. Diga mana kai di ka tumbe na yeda. Eh? Ntura mana den. Mba mba dzir mana. Mba na ka. No, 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 no. Mama. Naam. Mama. Akulandi. Nkugi. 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 Mama din ka di ma. Jama, nku ye ne zɔn kɔn to ti ko yɛn ma ne zɔn ca. Bari o pa le la. Ŋolo ŋo. Nku diri ka pi. Bɔn ŋo la se na maa kan. Ma mana kale, n bɛ diri ma. A fo de. A mi kan bɛ diri ma. Ma kun dira bɛ diri ŋo ka yina. Bɔn lo ma kuma, ɔn to ŋo bɛ yɛrɛ sama. Mba, n kɔn ayɛ na ji ne sɛn va nɔri ka ji n se mana gabi. Ka piɛbiri ka ni mana na N gabi. piɛbiri ye nye nye nya maa si biɛri ni bee maa si kan. Ka piɛbiri maa mana biɛri bee N bɛ vooi, n wuɣiri la kpari maa. Ka wuɣiri maa mana biɛri bee mana kani. Eh? A wuɣiri maa mana bi biɛri bee di kani. Mama, mana biɛri bee mana kani. Ba mana kani. Ka arabu tɔg bara. Brian kai tabali ama. Brian ma mai nam sarva ko bara du su kan. Ka ka a ba. Mba mo su kan bi. Ama. Awu ba ba. Ba na ndu so. Ba ko. Na so ko bi yo. No ka la la. Ne ke ka ba. Ne ma ma da nya ki da tar sambani ma. An ti pa na ma. Pa ni kuranda ke yiro chene ye ma. Ka ni kura ti jine. Ka na te ni kura. Ka na ngara te ma ma pa la ra nyare. Nana kunyala o mi Ni da bi samba ma ba har gin ma. Jesu. La ra nyare. Pa ni kura da san te ni kura. Ka na te bel ma ka san ta. Ka ti wo ma ne ma ma so ka bi yo. Do so ayan to kan ti ma ma wo no pi she da ka yan do. Nde kara. O bi yelle la ba. O bi yelle. Mama de bona ta la ko ma. Mer ka bona yo mi da bala nya. Mba ntun taari. Zuwa tun taari ma ya to ko tun tuma. Zama sugo. Yin can wata ya lamba. Ni zan a biya kula yi. Ai, do ba pa la be. Mama, an wan ka mama, ma ma problem ma ta ban mer pa la bi da pa la. Zama sugo. Kama ban zuwa ku ja ban zuwa ma ku ja ban zuwa. Mun ngo pa na zan pa bo na musa. Mba no ku ti. Kama ngona chuwa. Mba. Eh, ye yera. Ma ina ku ji. Ajem ba. An ku to fu suma. To. Mba kan wa kan bi zan na ti sai. Nim de biɛla dinni ka ʒɛri maa pali ŋmani maa. An zaŋ li a taari o dabba kɛ yɛrɛ yɛ ŋɔya a zaŋ o bindirigu maa n ku dili. N ba ka pun piɛbi shɛŋa n bi piɛbi. N ba o tun taali o kula n duɣu a salim vɔɣu bira ka pa bɔra bee o bira ka bɔra a ti la n duɣu ni niŋ o bira ba ŋmaa maŋa n ba o tun taali. N tun chɛba. O tun taali a ti tam ka ti chɛ. A maa ni ku yɛ shɛŋa din bi nyɛhiri o. A ti wum yɛltɔɣa maa ba yiŋ maa ni ni lan shɛkari bee. Doo paali la n ba zaŋmi suɣulo. Doo paali la tim suɣulo. Aba. Chɛ ko nyuri ma, chɛ ko nyuri ma. Naombi so. Nan bara mana kati. A pi kwamba. Ana bora koma ba. Oh, mabu mina ana bora koma. Ni wana pizza anos. Oh. Mano ko ina dambi wo yino, na damo yino. O pa ni kurma, n ko ciwo ka ta kure, nan kai ya ya, ina mai ya ma, ko bi yino kanin ma mushiba. N ko no mi a ko cha, ka no to gbamma. Ni kla kaya. Ka ni ma marbu na ko to gbamma, mo wa she yiho. Eh, pa ni kurma ba. Yiro mi yura ko me an goro, ko yura dai. Eh, she na mushiba ka cha. Dan pa zabra ka zaŋ lɛm sabira ka chaŋ ka o nyɛ so bɔra ka ti jɔmpi lɔri maa zuɣu bila da. Anu wula ndema, anu wula, anu wula ndema, anu wula, anu wula ndema. Mpɔma yɛlɛ nyɛla din yɛn yɛn So manu tumaro Anula ndema Mboma yelnyela enye wai Anula ndema Ibima ba Hey, torom jamba Baba na onde so. Ami yama yara dema baba paranya. Rozo anza ngo kompli na shamba. An yɛli mba be niŋ damba di zuɣu din beni kpaŋ maa maŋ ka a bɔla bɛ maa maŋ ka a bɔla bɛ ka di ti yiri bɛn zaŋ o kɔmpili na shɛm n pa shɛli ma yɛn yɔ bi nyɛla wumsibu doo yi daa pun guhi o viɛnyɛla o kana ti niŋdi ma shɛm yili maa puuni maa o naan ku bɛn gamli laa ka o ba yiŋ bala maa n da pa mɛla kam bɛni maa pa yi shɛli ninkurigu nyɛma di zuɣu ka o kpe nyɛma zuɣu ka o kpe nyɛma biɛɣuni babila ti mina pun zabiri aa n nyaami ya tin bolo ti saɣaso yiri daa pun saɣaso o kana ti niŋdi yɛltɔɣa bɛ yue shɛli ŋɔ maa o naan ku niŋ gɛli no Damba o tirima jilima o tirima jilima babila ya pun yan o yidana o mi niŋ ti pahi ŋun bia maa ban mi kam bi bɔri salinfɔɣu salinfɔɣu bi ŋun bi bɔrili takari bi ŋun bi bɔrili to bia maa ŋun bi yan ka shɛli shɛli o duɣura n pahi salinfɔɣu ni ti kahi maa pun tɔha di maa ni tooi kuli di de bra yuuni ti pahi yuuni ka yɛltɔɣa shɛli kani ka di nyɛla n jɛli o ni niŋdi binshɛɣu n yɛn kalli yɛn jɛli n pa nira Bapra ma dungna laji simba dan shan da ti chaŋ n biɛli pubu ka n ba dirila salinvaɣa to ti yɛli salinvaɣa to a bi nyɛni ku fun ʒiri shɛm ka n daa ti nya a ni di nyaŋa di naari ka ŋmaya ʒiri ka di yɛn lahi niŋ mali ai di saɣaya babila ni o daa nyɛmi yaa ku gbuŋgbuna a ni bɛ yiŋ a bi saɣari bihi maa maa pun yɛli bia maa mi maa yi daa pun nyɛ o muso o daa ku bɛ o yira n ba ka o bɛ ma shɛm maa a bi nyɛ ŋun bɔŋɔ maa gba ni zani noli ka n yɛli ka o ni ŋun daa nyɛla ni di salinfɔɣu wato n ʒiri ka ŋma bɛ o to ma yɛli maa o bɛ ma zaa soli ka ŋun pun bɛ ma ka n kana maa ni ku ʒila ba shɛli ni ti tinya bala yi bi yɛlo din ti chaŋ ti bi bɔri shɛm kpaŋ maa maŋ ka a bolo ti maa wumya maa Okay. Ati! Na! Wa kan ya? Eh, wula kan ya, ne bɔra du wula kan ya. Ka puŋɔ ba? Suna ni kan chani maa, a mi la de, a chani yɛn yɛn lam lam maa ka chani o. Ka n le ku ya ya taɣara tɔya, nyɛ bin nyɛla ka maa wari maa. Ka kpali nyɛ ka ti bɔra ka mi a yɛn yɛli ma shɛm ka yɛli ma ni n de na n bɔra di tuli pa ni zuɣu ka di yuui maa. Ba, an di chɛ ka n pilisi li biɛla. N pilisi bo, n pilisi maa le n bi bɔra ko tuli maa ka laa ka n bɔri li chɛli laa. A bi nyɛ ka ka maa wari maa ma ŋun puhila subahi ma ni ku bi ku ŋmɛ subahi ka yiɣisi kpɛ shishaɣu ti bo kom maa n sari n maŋa a tɔɣa a luhi ma mi ka bɛ naa ni ko tuli n tima ka a ti la yɛri ma di de di pilisi yɛltɔɣa zaŋ zali la ka su to pa nyɛ yɛn su. Bɔnka bi tura ko ka caa mi ni yɛ. Fati! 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 Wai! Fati! An yaba shi ba ce ba. An yibna! An yaba shi ba ce ba. Yibna! Fati! Ai kuma ba. Ai kuma ba. Iye ya to ko sai na kan su. Iye na to sai na kan non ku sa to ku kwale. Ko ma tere me. Ka san sai ma nan su kan bi ka to ce ma. Ne me nan kwana fara shi. Fati ai kuma ba. Ka la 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 ka su ko tu. Eh? Ka san ka yam wone. Tama. Tan tan ko bo ati bayi. Tama ta ko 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 Fati. Oh, asa jealous ma bala. What? Na zo kabe kabe bo yiru mo mo ma. Ka ba ba su no ncha mi na wo. Do le yina. Ta ba su mo. Ma ma ko ko ba yi. Fati, to ko le ndo ko se wa ba. Ne den to den to sha. Eh? Ko le za mu to ne. Za. Ai, ba. What? Dubi wa. To ka to ko kare yan sa. Bi wa ya me che ka ka ko na ko wa. Pa ba yinga. Pa ba yinga ayi da kara won kara la ba. Pama yinga. Pama. Kuna yinga. Ku to ba yinga. Ka to na ko tu. Hey, ka to na ko tu. Hey. Kulma yinga, ku to na ko tu. Kulma yinga. Kulma yinga. Dai. Wa no za ta. Anu za ta. Anu za ta. Anu za ta. Anu za ta. Kulma yinga. Ba. Kulma yinga. Ba. Fati. Ko tu ma ka la ta ta sa ma. Ko tu ma ka pa tu ko mai. Anu wula ndema. Anu wula. Anu wula ndema. Anu wula. Anu wula ndema. Mpoma yel nyela di yen yen wai. Anu wula. Kan baba ba. Ba pra Fati. Aku labna. Mi sawo. Nti an ku chaŋ hali ni zuŋɔ tia. Ʒi suma shɛŋa n daa duɣiri maa zaa n bala nyɛrili dira. Nyama, ni toya n bi tooi doonda. N konko n deei goro. Abba! Ka a ku zo n kana ti be lɔŋ. Mali yɛltɔɣa maa so.